sok kadek mangkat bareng dede ulah dia karo babaturan awas rame-rame ego goyang luar biasa aji gejol sababana sing disengasi anci kenyol-kenyol simpang sing dituju gunung jati waduh beres pada nadana ning makai olah balik kesel mampir ning jukun gunung jati tempat tong sepa gede ciri wadon lanang tuano tobat jalur tinggi ari kang sejati anci kenyol-kenyol anu saya aji gejol simpang muter-muter kota Cirebon reketek arek metang arek ngomong tukang beca mamekang taton anci ngapayung gunung jati tempat tong sepa kada ciri wadon lanang tuano jaluk tinggi kang sejati anci anu bangun anci kenyol-kenyol simpang pakai beli unggal wongan Aujang Trisakti wayana di atas anci kenyol-kenyol simpang Aujang Trisakti tapi sok sering dolangan Aujang betuk dasar anak Aujang Trisakti papayun ulang beres anci kaya laguana siap Aujang Trisakti belakuk gunung jati tempat tong sepa ayah aja Trisakti beres gede cili Aujang wadon lanang tuano alah Aujang Trisakti deui jaluk ringki kang sejati kanggo nyumpona sanajan keluaran obat ole muter-muter kota Cirebon Aujang Trisakti arep mulau walah Bapak Ajun Trisakti aturan tukang beca kabeh kang caton duit tong beli bakal ketong lain hebat gitu jago gunung jati tempat tong sepa aduh gede cini wadon lanang tuano jalur tinggi kang sejati anci kenyol-kenyol anu bagus anci kenyol-kenyol simpang kota Cirebon arep metang di arepmu tukang becen kabeh kang caton wow apa aja meong anu sae api Ajun ngecuk pada ngecuk api Ajun Trisakti ape aju hadir kapayun deui awawan sebadu ada ciri wadon lanang tuano jalur tinggi kang sejati Aujang anu banget di atas api Ajun Trisakti goyang terus goyang api Ajun Trisakti awawan bos pajak digoyang sehat api Ajun nuhun beres ape aju waduh gaji ape aju nyisien teh goyang aya awawan sebadu api aju goyang Karawang goyang jaipong aduh tilukut bang aku nyesitena goyang
beres Pak. Api aju Aduh. goyang Iya. jaipong di lukung Wow. isian dan goyang mantap karena Desa Kak ngerti beres. goyang jaipong aduh di lukung digoyang deui mantap merasa api aju Cepat. koturan serasa banget tiga gantung kantung talina kantung talina Luar biasa. api aju deui kergagal kergagal api di karanatung dekan tong tinggal nyarina anci simpang anu bagus Panawi pangaten asep pada bacuk. tepung di panggung jaipong Api aju. manehna Sampai. tebasan Apa beok. seri anci deui Coba. seri kadi anci deui anu bagi mangapa aja ate ati tulis yang surat surat cinta nu mimiti manehna api ajung deui ngarasa baca anci simpang deui manehna asa sebeung hiburan harga sekasa api ajung anci dijajak kenalan anci simpang deui di dalam kendaraan anci simpang ngobrol pada duaan duh bangsa anci simpang udah bangun semua duh harita api aju manu bagi asa hirup di sorangan api aju deui tapi Paji beong deui di barang di kareta anci simpang deui dupa teuing ka mana anci simpang nu bagi api arek neangan tepung di panggung jaipong anci deui manehna tebosan sora serari tiga seri kali mantap aja hati-hati tulis yang surat cinta nu mimiti manehna anci simpang nu bagi ngarasa baca aujang deui manehna asa sukohan pemajalan ke kuningan anci anu bagi mengko jalan Palimanan pemajaman bawang anci anu bagi urang anci hidang sorangan surat daya
coy. Ujang Trisakti Dewi Sumari Nengaan anu bagi muat Siap. Suraya Subangga dari Lembang Riau Sorat Kenyas awan si madu awan si madu anu banget awan si madu Surat Kenyas Om Ajat halo Aliu Patresna Sumoraya ayah Ajat anu bagus anu sayang muang Sulayen Subangga Turilang Rempanari aduh Surat Kaya Awawang anu bagus Terus sakone kembang liga di timur ada aya di nyengger harapan pengasar tambah endah anjono banget petang tumarina oke aduh banget kupu ngagimu bambaralin ayo bapak anci yung si sari madu kembang awaman si madu alang liho Pak, di sarapan abah keong kebayun. ligar monde taman Ujang Trisakti deui kembang saling nyambung Musteka Ratna Momogang tetap nangalangkah lihat magay sa maidang kembang liga di teman awawan anu bagi nyengger harapan pengerasa tambah endah Ujang Trisakti petang tumanina kukupu ngagimu bambaralin notang tandalang yung sisari aduh kembang hari anci alang liho egar mun di taman anci simpang anci deui sayang anci simpang anu banggeun duh anci simpang deui bayar laguna tos lami atosan ngana tosan waratos jujur
Ayo yang pilih. Tosami ngantosan ngantosan waratos juna diana tong besan walana awan si madu anu bangke lumana ngepayun deui awan anu bangke api kesal mikanya kata limbang gitu lagi biasa Pak, eksil Pak. ojempe kalau bangke Yang pilih. lawi gede pulang ke Gil. apa nih dong Alah. apa di dalam dua putri abdi janji lakuan sah Dalam kandungan ada moconan Oke jebret. Gimana ya? mereka sak Oke dosok. abdi teh besarnya monata mama Zainul dong kata limpel abdi dosa Apa aja gitu lagi biasalah mama Zainul deui abdi janji masa bulan rek lemon apa di dalam dua putri abdi alim lamun sah kadar moconan Oke dosok. Gimana ya? bulan sapelang dina langit nutulang tapi dasana bagainya anu mana aturan mama Zainul tedeteng ada Aujang. deserang ada ojang anu bagean buktos Apa lagi dalam dua ojang deui babar lain. api dosa anu bagi Apa aja ya doi. api dosa deui Dua putri. deui sayang ojeng prei bayar laguna ojeng prei deui dade deui lalaki ragetaten Oke dosok. budawang belang Oke dosok. payah Pengantin asik. pat asa tutung jajantu Oke berat. ojeng prei deui Pas berat. ku karunya Pas berat. pat asa bukan niai Betul. geus paeuh kana janjin singenge aujang anu bageus Luar biasa kawanten. aduh tong tega teuing papa aja tanu mana Asik. nanti sisiri Betul. aduh tong tega teuing Luar biasa. api dasar anu bagen kudung kumaha api teh preti nantu nandanganan api teh preti solaya dina janjina Asik pengantin. solaya Api dosok. dina janjina Api dosok. api dasar mana sayang Api dosok. api dasar deui
aturan bayar lagu saya di hari bakar di mana saya api dasar anu bagi api dasar anu mana ngalilipun api dasar anu bagi sedih babi jangan gorelingan api dasar anu bagi ring neangan tadi asal pengantin najan karena tong na kosong api dasar deui nafsuna ngaberu api palentas kuriring api dasar si madu anu mageun ring neangan tanding iya aja berat sumadu api dasar deui aja berat sumadu api dasar si madu tapi acan pareng aja berat dok aja berat pak sumadu memang tergampang api si madu lamu banyak uang aja berat sumadu dok mana asal pengantin api dasar di aja mendatang apa jangan ayeuna api dasar harta nu dipandang duduh teuing lalaki rondang tena udah waktu lama ya ada asal itu jajan sobat ku karunia buat asal ku kaniaya pengantin berarti ya terus palkan janji asik apa tidak anu bagus eksaknya wah kayak gojak wah tong teka tui alah tui asli diri tong teka tui tong puasa wah kudun kumaha nandangan Grup aja rot baru lagi wes pahet kana janji sing inget jujurna Sio siu aino juru seang aino janjang angin-anginan kunang kaibara sobat grup aja rot ayah grup aja rot grup aja rot sobat Panon halus, irung halus, bibir halus, ditempo dihalap digigir, mani mulus, sobat dan ranjang
Nah aku naon nu bangor loba nu gelis. Ayo, jalawir, Nah jalawir. aku naon nu gelis loba nu bangor. Siga nama ngerasa asa aing hade rupa bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka. Guli gelir koneng ngejeng kagak jauh kutuna bodas tipung tarigu wiwit berem-berem menyawer hayam panocok kopi susu nama atu betimu murah geblek hirup daik jadi rutang ulah bangga sagunta ganti jalur pokoknya mau dibagi panona halus hirung halus bibir halus tempo diharap tinggi mani mulus dan aja kelebihan kelakuan tiga setan Guntang ganti jalur sesiring kau keminggu nah aku naon nu bangor loba nu gelis nah aku naon nu gelis loba nu bangor jika nama ngerasa asa aing hade rupa bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka jangkung kulit kelir koneng ngejang kang jauh kutuna bodas tipung tarigu Ayo coba bayar nih. wiwit berem-berem menyawer hayam panocok kopi susu ngana atu betimu murah Cepat. geblek hirup daik jadi rutang Awal jang pas proyek. ulah bangga Awal pas proyek. Beres. Beres pas proyek. mohon dibaju kau nak cepat kaya Oke. macam jual utang tapi kau sendiri malas nak usah Wah. cerita sana sini gerbang kau merata-rata Pakaten Nah, asep. depan mata ada saja cerita tipu beli kawan macam ular sawah nada tahu kau lari berbatu macam penampakan gini Dah. cerita zaman dulu Wah. pakai